usifa ukuthile uLazaro waseBethani umzi wakuloMaria noMartha udade wabo. Yaye ke ingulo Maria wayithandisayo inkosi ngamafutha aqholiweyo wazisulayo inyawo zayo ngenwele zakhe. Omnakwabo uLazaro wayesifa. Bathumela ngoko odade babo kuye besithi, Nkosi, uyabona lowo umthandayo uyafa. Emvile uYesu wathi, esi sifo asiyele kuveni singenxa yosuku lukaThixo ukuze unyaka kaThixo azikiswe ngaso. Amen. Singahlala phansi. Esinye ke isitori basi ikhona isidingo zawuqhubeka noShumayeli. Amen. Ubheka phambili. Amen. Amen. Ngofishane nje ihlobo zenkosi. Akukho into ibaluleke nje kokwazi uThixo. Haleluya. Ngaphezu kokwazi icawe. Wazi uThixo. Yes, wazi uThixo. Amen. And uThixo unayo amaxesha amaninzi itendency yokuba uze kuye ungxamile for ingxaki zakho asebenzise lothuba ukwazisa yena kuwe. Amen. Ubone ubangaba ingathi lithatha ixesha ukusonjulwa kwengxaki zakho. Kanti uThixo into ayenzayo ubuilda a relationship nawe. Hallelujah. Build a relationship nawe. Yena nto I'm more interested kuyo. Uyayibona lo izeleyo. We right now uzayisombulula. Kodwa ingxaki yakhe yinduba esakuyisombulula irelationship inkabi kuzamshiya. Ngithanda ukuthi kabe ngithetha I think ngolesithathu that ukujonge ukulumkele ukuhamba nentsikelelo ushiya umsikeleli. Ngenye imini uYesu ufika oPetros bengabambi izinhlanzi. Afike kubo afune aboleke umkhombe lo wabinqanawa ayenze ipulpit ashumayele kusindiswa abantu. Emveni koko abesebuza uba belizothini kane nabo bathi habe sizoloba athi ke thethani imikhombe ni khwelele emzulwini sibambiseni athi uPetros sibulaleke ubusuku bonke asibambisanga nto but kwingxoxo yayikhona ke athi kodwa ke ngokwelizwi lakho siyawuphosa umnandi. Amen. Bayibambisa inhlanzi zaninzi bazibambisa xa bephumela nazo ngaphandle uYesu wabepakisha izinto zakhe yena ehamba. uPetros now he was caught up in between inhlanzi nazi ebebemke bezofuna zona and uYesu ngelo yami. Na funeka ekhethile uba uyashiyeka nenhlanzi okanye uhamba noYesu. Yesu akhonda kunyanzela kuyo. But uPetros understand the principle yokuba le ndoda ifike inhlanzi singenazo. Sasifumana inhlanzi ngenxa yayo. If siyamvumela hambe siyeke nenhlanzi uphela kwazo sawuthini. Ngoba ndingakuqinisekisa kuba yonke into ayinikiweyo inexesha lophela. uPetros badecide ukushiya inhlanzi bahambe noYesu ngoba bayazi bapha khona uYesu inhlanzi zikhona. Apha khoyo apha khona uYesu yonke into ikhona. Now a prodigal son yona ishiya ikowabo ithi tata ndinike sonke isabelo sami ke ndayithetha lonto leyo sayazi ukuthi uthi ndinike sonke isabelo sami ndihambe iBhayibhile ithi waye right and wayese balile ubajonga zaba right wamnika utata wathi khephu immediately emnika walishiya ikhaya. Wacinga lento imalunga nezinto anaso washiya ikhaya wa disconnecta from the source eliyenze izinto zibe khona. Wathi fika ezweni likude ithi iBhayibhile namayenyukazi wabhizi ngawo ethenga amantombazana yade yaphela imfuyo. Uphela kwemfuyo iBhayibhile ithi wabuyela ezingqondweni. Wathi kanti nebangapha abaqeshwa endlini kabawo abahlutha zizonke yonke le mihla. Dawusuka ndiye kubawo ndiyothi kuye bawo ndonile. Une meeting eyodwa epha ezilalini sometimes iyadinga imeeting yakho nawe
ukhuphume ebantwini ibe nguwe nawe ngoba kukho izinto abantu xa beziconfront uyakhubeka but kukho izinto efuneka zi-addresswe nguwe apha kuwe bathile abantu ukuthi kuhlala uthi wena kodwa ndibhayize kakhulu kuthiwa wena apha kuwe ayikho lento ndiye ngoba zonke izinto kazixelwa ngabantu uyakhubeka na iBhayibhile wasuka ezweni elikude wabuyela ekhaya imotivation yobuya ibe isisonka ukuthi ekhaya isonka sikhona mina ndingelo ndiyalamba kodwa xa efika ekhaya akaleqanga esonkeni fike kubawo wathi bawo ndonile waqomba mandingaleqi isonka ndingekadili nengxaki endinayo nobawo mandiqala ngiclearisa umoya phakathi kwami notata ndandule ke ngoku ukuyofuna isonka abantu abaninzi baleqa kitchen baleqa ntsikelelweni kube kukho izinto ezingalungiswanga okwamva umuntu omama uxabane naye manje musabathi and I declare my life will never be the same. Ngoba inkonzo bafika ekhaya tata ndiyivile ngokuyithetha phaya. Uthixo Charity prodigal son xa ifikayo ifike yaqala kwinkonzo repentance ilungise i-relationship before ileke ntsikelelweni. Relationship is more powerful than the blessings. Namandla i-relationship ukwathi ngoba umlinganiselo wentsikelelo zawufumana kuThixo uxhomekeke ukuphila kwe-relationship yenu. Amaxesha amaninzi sifocusa kwiinto ezirongo, sifocusa kakhulu entsikelelweni kanti i-relationship ayikho. Akho relationship, akho budlelwane, akho budlelwane. Wena uyakwazi unika umntwana wakho into ayifunayo ekhubelisini. Ubahle great for lonto leyo. Wena into ayifunayo uqala makuthini? Akulunge. Uzokwazi inhliziyo yakho ikhululeke umncane. Thina simthatha uThixo ngoluhlobo because sifuna asinike izinto kwi-relationship engekhoyo. Relationship has failed because your relationship with God is dying every day, even worse. Ungavumi ulahlekiswa igift yomntu i-relationship ipheli because yakwazi ukushiyeka igift ivutha but i-relationship lento kwenza ne-character. Wathi akuziqonda what I will go back to my father and say, Father, I have sinned before you and before the heavens. Donile ulizulu naphambi komsomo akho donile. And a repenter wayeready nokuluza istatus sakhe tindenze safanele ukubizwa njengonyana status denze. You don't claim status with relationship engekhoyo. Na uYesu baphuma eBhethani nabafundi bakhe ikhona icawe sedala enhloni inkonzo ushumela ejogeni phansi. Uphuma eBhethani nabafundi bakhe babheka abo babheka khona bayushumayela kuthi kusenjalo kufika ileta basuka kwaLazaro kufika ileta ethi lo mthandayo uyagula uyafa and uYesu usuka pha wayibona into abahlelwa yini usuka endlini kaThixo uYesu usuka pha xa phuma khona ulandelwa ileta ethi usuka khona kuyagula and kugulela ufa. Uyasifika ngathi akayihoyanga lanto xa ijonga le nto ayifunde athi uYesu esiya isifo jonga uyahamba thina uYesu esiya isifo asizuphelela ekufeni kodwa sikho ukuze kubonakaliswe
amandla kaThixo kutshilo kumqaqawuli mukaThixo ngoba kuthiwa uYesu ubhizi program yakhe uyahamba akhona amaxesha akhe sikhwaze ibe ngathi akathethanga ngathi akasihoyanga kanti usihoyile khona amaxesha njalo simkhwaze ifike imessage yethu ifumane attention yakhe but ingamstophi la nto ayenzayo but uqhubekeke wena isimo ingathi siyasiba worse uThixo akanivakala uThixo ukuvile wena uyazi uvuwe ngosuku abakuphethe kwakhona izinto kanti uThixo waqala usebenza ngela xesha namhlanje ndifuna uzotsho kuwe ndithi when the Lord has spoken when he has spoken Paul aselethethile yena bese ifuna ukuthetha kwakhe sifuna ukuthetha kwakhe enodidingayo ukuthetha kwakhe nakusekhokhweni lokufa kanavela athi ndinawe ndiyakuxelela ungaphola upholiswa yinto when the Lord has spoken pholiswa yilonto kwivela ngoba ithi kanti uJesu uyandibona uqandihamba awumvanga uDavid abundukiswa 23 athi Yehova malusi wami the Lord is my shepherd I shall not want ndiselinto noma ndiyahamba emfuleni wethunzi lokufa angoyiki into ngokuba unami yena intonda yakhe nomhlukelelo wakhe yindondolo lami Tell you are passing through a situation, but you have the confidence. You are not alone. In the panic, you are alone. Namhlanje ngizosho kuwe asikukumbela lenyanga ka September that you are not alone. You are not alone. Udathi uyona kwincwadi yezishilelo dibana yona bafi ngoba all of us one day we will die but it will matter uba ufelaphi kufela kuya kufani nongafeli kuwe bana yona bafi abafela enkosini fela kuye ukusokola kuye ukudinwa kuye ukuqalana nempilo kuye kugcona kakhulu ndifuna uyazi bangaba andikusumayeleli kuhlala emhlabeni sezofika ixesha apho kufuneka uhambe khona kodwa fika ngosuku uthi kokuthetha ngalo sithi banoyona abafela enkosini ibaluleke kakhulu indlela yokuphila uyakulungisa i-relationship yakho noThixo your relationship emveni koba zonke into zenzekile usifumene zonke izinto athi uThixo mncedi yathi Deuteronomy athi emveni koba ezizindlu nisifunayo nisifumene nemoto nisifunayo nisifumene nemisebenzi niyifunayo niyifumene sekuhamba kahle empilweni yenu athi ningonilibali relationship ningandilibali emveni koba abantwana begraduatile ekhaya sekutyiwa umvuba ngefalokhwe impilo i-right uThixo into ayijongileyo ubudlelwana uThixo labasimenu evusa intsikelelo ningandilibali ngoba into sezawulunga andilibali your relationship sawukhumbulana umkhule hoko wami kanti baba kanti baba sawukhumbulana jonga usazawulunga but uThixo uzakulungisa so that intsikelelo ingakulimazi intsikelelo ingakuthini ingakulimazi hallelujah
Now, uphuma baLazaro. uLazaro ngubrother kaMaria noMartha. Na uphuma apha. Xa uphuma apha kushela kulandela ileta. Ethi apho usuka. Nkosi yami. Sonke besilindele uba efikile uYesu noba sehambile asinto zirali. Sometimes, come on church, ziyakwazi ubonakala zonakele emehlweni akho kanti zilungile emehlweni kaThixo. Because it's our ithi ngamanye amaxesha ziyakwazi ubonakala zonakele emehlweni akho kanti emehlweni kaThixo zilungile. Waphendula uThixo wathi mamelani amboxelela uMartha kuba esasifo asiyuphelela kufeni kodwa sikholwa ukuze kubonakaliswe usuku lukaThixo. Impendulo abajikanayo bebethunyiwe eyoba uthi masithi apha ekhaya esisifo asizuphelela ekufeni. But ke ngokumbuzo kwaba balapha bathi but umuntu uyafa. Ikhona icawe. Namhlanje ngicela nje ukumamela ukutsho kwakhe. Mamela utsho kwakhe. So that naxa sele izinto sibheda ngongathi akathethanga. Uthi ngoku so ubaba ubroke imali phelile. Into asihlangani. But gada ukubangaba awunagalelo wena. Your relationship with him iphilile. And njengoba iphilile nje kwezinto zenzekayo akukho nto wena obandakenyeka awunagalelo libe nje. Once uzibhaka kuba likhona igalelo nalo phethuka. Repent. So align. Align yourself. Align. Remain aligned so that when you think of the booyah, I think a position. We man be like what comes to my head. I think when the enemy rises up against you, because the enemy will rise. But when your enemies are rising up against you, do not leave your position. Because when you lose your position, you lose your relationship. Ukristu kuyofika kusigadile ekhonzeni kwakho. Xa into asingahambi kakuhle ugade ubudlelwane bakho. Sithi nasihamba kakuhle ugade ubudlelwane bakho. But ubudlelwane noThixo bonakala kakhulu xa izinto zihamba kakuhle. Mandiphile. Thola kancinci mfana. Izinto zonakala kakhulu ubudlelwane bonakala noThixo xa izinto zomuntu zihamba kakuhle. And noThixo usinika iwarning silumkiso sokuba xa sele into zenu zilungile zihamba kakuhle ningandilibali. Uyithatha i-relationship kakhulu xa phela izinto zihamba kakuhle. Ujonga indlela zawubehave ngayo. Ujonga ne-actions zakho. Not ngoku into ezibhedayo. Ngoba uyaqonda xa zibheda izinto nale mikhuba uyenzayo ungathi kanti uyenziswa ukusokola. But uThixo ukujonge ukuthi xa sele imvula inetha entsikelelo. Seyinetha. Wawukhela uvuka ngo-12 uthandaze before. Nothi wongamphosi. Ngoba yonke into ikhona ulale ezihotela senandawo uthandaza. Vacations not with God but with yourself. The relationship ngoba asifumene sifingelelweni nasifumene umthandazwe sigcinwa ngomthandazo. Asifumene ngoThixo sigcinwa ngumThixo. Ngoba nabangasifumenanga ngoThixo xa sele sibaxakile babuya beze kuThixo. Alpha Omega, Alo
nesiphelo. Khathana impilo yakho ihamba njani, but if i-foundation ayinguye uThixo, ekugqibeleni uzawubuyela kuThixo. Awudalwanga ube empilweni yakho uThixo ungamdingi, uzamdinga uThixo. iBhayibhile iyona lithi mkhumbule umdali wakho ngenza ubuso bakho. Ingekezi imihla oyawuthi ngayo ayingiyolele, ingekezi imvula emveni kwamafu. Now yes, I respond to this family. Tell the family it shall be well with them. Tell the family it shall be well. I feel like declaring that. I don't know when, but eventually it shall be well. I don't know. I can't give you the date. I can't give you the specific time. But all I know and what I feel right now, what I hear God saying, it shall be well. Tell your neighbor, akuzihlala kunje. Sisaza utshinga izinto. Bazawuhleka kugqibalana uThixo uzawuvela. Awuzihlala ulila. Kukho usuku likaThixo namandla kaThixo efike etshiliwe kuwe. And awusoze ufa amandla kaThixo. Nawabonanga uzawabona amadinga. Wathi uYakobi ethi uzonyana bakhe yiphutha, wathi ixesha, wathi banyana ndiyatuluka. Ukhona uhambethana uhamba nabantu bonke, wathi xa sele uThixo elivelele kwakunikhupha kweli lizwe nipakishe amathamba ami nihambe na iphetho layazi uba noma kunganje kodwa kufihlala kunje. House of Glory, allow me to declare ndivumele mmemezele ngakhe kuhlale kunje. Sizawutshinga izinto, sizawubuyela silahlekile, abasifile sizawuvuka. uThixo usazaliphakamisa uphondo lwakho. Sit down. Take it down. Ejibuta uSirayeli uhlali khona ekhoboteni. Kuvela uThixo kuMoses. Uthi kuye uMoses ukwaMidian ubaleke uFaro eJibhuta ngoba ubulele khona wangcwaba. Wahlala enhlango, xa fika enhlango wahlangana namaMidian. Alusa imfuyo. Wawanceda kusenzela imfuyo kanti uzawuphela ufika kwaJethro. Bafika kwaJethro wathatha nentombi kaJethro. uJethro wayimentor yakhe spiritual father.
wathi ngenye imini xa esalusa igusha wabona ithole lisitsha, wathi bakhe mtsheke mbona umni lo wathole lithayo kodwa lingapheli. Wathi sondela etholweni kwaphuma ivoice etholweni, Moses, khulula imbadada zakho ngoba lo mhlaba ukuwo, lo ndawo bekuyo indawo engcwele. NginguThixo wayihlo, Thixo ka-Abraham, Thixo ka-Isaka, Thixo ka-Yakobo. Hamba ubheke eJiphuta, ngikuvile ukukhala kwabo, ngizibonile insizwa zabo ndehlile. The house of glory, I came down. This God has come down. He is no longer there. Uthixo phakathi kwethu. Namhlanje uzawufika ekhabayo. Ukhona into ezawusukuma, ekhonfevayo, eqinisekisayo ukuthi uThixo. Mamela kuthandazwa eJiphuta, bathi xa hlaya wahlela kwaMidian. Ikhona indawo kuthandazwa eJiphuta, bathi impendulo xa yahlaya yehlela kwaMidian. AmaJiphuta athandazileyo naboniweyo awayazi ukuthi imbiza yabo ifuthiwe. Into abayibonayo ngoba kuthiwa things were becoming even more worse. They were becoming, izinto zaziya sibanzima. Wathi uFaro wamisa umthetho omtsha, wathi jongani lamaJiphuta ayasigezela lamaSirayeli. Uma ebephele utena ukwenza izitena eziyi-300 ngemini mawenze triple, and udaka mabazixovele bazenzele yonke, kodwa iproduction yona isalindelekile. Kanti ngexesha into ziyazibambi, umphandazo wabo ulendisile. Ukhona umuntu nomhlanje emthulwa kuye kule ndawo, ingathi kuyakuba wesi, ingathi kuyakuba mnyama. Xa uthola ixesha lihambile, xa uthola unyaka uphelile, wakhe kwanjalo kwaSirayeli, lahamba ixesha kwatshintsha izinto, kwaya kuba kubi. Kanti uThixo kwaMidian unendoda athi ndehlile. Cha abandaze eJiphuta ukuthi sengehlile, wena uzawabaxelela wena. Nami ngingulomoses namhlanje, awuyazi ukuthi uThixo wehlile. Ngizokuxelela ukhala kwamgibela wehlile. Wehla, wehla, wehlile. A house of glory. Uthi kuhisi ndehlile, uthi ndehlile. But eJiphuta abandazi batheni, but ngenzenjani mina ndehlile. Uthi jonga ndehlile, ngithuma wena khona ndehlile. eJiphuta bayabulaleka ngosuku lempendulo yomthandazo wabo. uThixo sengathi akehlanga ndehlile. Ungaphazanyiswa kukungajiki kwemeko yakho, uthi ngibakehlanga ukhona enubhizi imeko yakho. Kukho abantu abahlanganiswayo, kukho abantu abahlanganiswayo. Kukhona imeeting eseyikhona phakathi kukaMoses noThixo. Kukho uAaron ekufuneka efikile apho kuzwa khona. Khona leqhawe hlala phansi. Jonga wehlile, uthi kule ndoda lehlile, banabo ndiyakhona ngibheka pha the house of glory. Lehlile ngibheka pha ndibheka khona, but ngizothetha nawe
Zocela wena. Moses uthi andikwazi uya eJiphuta because ngiyabulala kunesikandals. UThixo noTondwana. Nalo Faro wafa, nalo Faro utheni? Bazawufa bonke abantu abanendlela empumelelo. Nalo Faro wafa. Uyazi ukuthi kukho abantu efuneka befile ukuze uphumelele. Zaba sikho. Zaba yawo. Uthi uDavid, look, listen. uDavid uzawufa sevana ne. Na uzawushiya ukumkani uSolomon. Uthi Solomon. Not unless you remove Joab. Losimile. Tumlibela umliba ngubani. Uthi if you don't do that, your kingdom will not stand. uDavid uthi and lo Joab athetha ngaye uJoab hi right hand man yakhe uthi kuye yamazi umsebenzele and ebe faithful kodwa nento engizaziyo akakufuni. If you are to become a king and kufuneka ubukumkani bakho bumile uJoab he must die. Usimile makafe kuba lonyana akho omnye lo njalo ke ningamala omnye baba unyana akhe Absalom ebabala uthi bonke if kufuneka umini uphumelele those people funeka behambile. Awukazi bena ingxaki ufuna ugoduka woyika ugoduka ngoba khona amakazi umaziyo. Uyawuzukole uyongena kowenu hlabathi umakazi umbeke phansi. That makes sense. Because Tonga uthi ku Solomon you are the kingdom. When you are becoming a king, you have been confirmed to be a king over these people. But your kingdom, listen, you will never be promoted. Usekwi possess deal. Noma sethu za promote kukho abantu bangafuniyo efuneki approval igqithe kubo. Uyadlala uIsrael ngokufaka kumkani uZiya ndayibona inkosi. Kukho abantu besekhona sozumvuthile. Now, okay, ngiyahlala phansi mfana. God bless you. Uthi ngehlile, ngenzenjani? Uthi lo ngiyoyika mina ubheke eJiphuta because uyayazi nje uthi don't worry. La Faro sesimlungisele into yakhe. Ngoba xa sithatha ivelo kaFaro ixabiso lakhe sithathe lakho noIsrael lingenhle. Ibalulekile iassignment. Ibalulekile ntoni? Iassignment oyenzayo. Ngoba yiyo engakuvala ukufa. Selukufa kufikile kunqandi iassignment. Ngoba akekho omnye umuntu oyakwenza lento uyenzayo. Kwakhe kwavuswa uDorcas efile. Phela uDorcas efile. Kwakhala abahlali, kwakhala icawe, kwathi nazi ingubo zalomfazi. Ebesithungela zona. Kuba niyawuphinde enze lento. Kwathunyelwa kuPetros, wafika uPetros, kwavusa lo mama. Nazi ingubo. Ngoba iassignment inamandla okugcina uphila. Angisithi thembakala entweni uThixo akubizele yona because uyakwazi ukuthi ixilongo selukhalele iassignment ikugcina. And you fake anything. Be yourself, be unique. Ngoba xa unique akekho omnye umuntu owenza le nto uyenzayo. Kanti xa uyifake uzawuhamba ngoba wenza into ekho umuntu oyenzayo. Mna ndim and I choose to be me, to be myself. I don't fake anyone.
ungababona ko YouTube ubathande but xa ufika kum ndimndedwa ondim and ndiyekeni ndinje ngoba hleze ngatshintsha ndafake abanye abantu ingathi kanti kukuhamba kwam le nto ndenza ndivuke every day into uba kekho mntu undezula mnye ngulo iba yile nto uThixo akubizela yona ungambona umthande but suba nguye thatha izinto zokwenza wena ube nguwe senziwe ngokoyikeka ayithintshwa nge-assignment kuMoses wathi uMoses ndilithintitha andikwazi uthetha kodwa uMoses bekufanele uba wafele jiphutha into egcinelwe yona i-assignment ikhona befanele uba ufelephi ugcinelwe le task and into ezawukwenza uhlonitshwe ngabantu ile task xa undehlutha yona uhlutha istatus sam undehlutha impilo ibone le nto izakukhupha kwelicala lento ibone le nto uMoses sephakathi eluhambeni uAaron noMiriam bahleba uMoses uMiriam abethwe ngeqhenqa but uAaron angabethwa but uThixo asheke bamba isichiba into uba nguye yedwa umbingeleli ebefana uyabethwa ngeqhenqa but ingubo the mantle ivalile asikwazi uba nombingeleli oneqhenqa sikwazi nezulu alikwazi ukuyimela into yombingeleli oneqhenqa wagcinwa uAaron ufanele ubufile but ingubo makangazali bake ngoku wenza impazamo wazala uEliyazari wamgcoba waba ngumbingeleli wakhula uthetha mdala uEliyazari kwathiwa kuMoses yiya kuAaron laa nto wayeyenzile 20 years ago wandiyilibalanga kwakufanele bufile 20 years ago but wagcinwa yi-assignment lathi izulu ngoku uEliyazari ukhona endaweni yakhe